mądry łewczysz. Po wybudowaniu klasztoru kartyzanów w Kartyzach, książę rozgłosił się na tych zakładników i chcieli ich z klasztoru wynekać. Nim do tego ale przeszło, i żeby nie prawile, że on bez żadnego powodu ich wynekel, powiedział im, że czej oni jemu 3 pytaniów, które on im zade dobrze nie rozjasnią, te oni będą z klasztoru wynekuny i ten klasztor będzie skasowany. Wtedy zakonnice dostali strach, a osobliwo gwardion trechlel, żeby na to zapytani oni mogli odpowiedzieć. Tak on to powiedział tym innym zakładnikom, żeby złożyli rada, jak so w tej sprawie dali postąpić. Ale i oni nie mogli mu żadny w tym dać radę. Tak gwardion chodził zamyślony parę dni, a tej jednego dnia weszedł so w pole i trafił na łewczerza, co pisał do klasztoru należące łewce. Łewczerz piękno księdzu gwardianowi so klonił, a tej so go spytał. Rzekł mu, że mieli zgłędnąć wiele klasztor łewców posydy. Na to gwardion. Coś mnie stało, czej my musimy jednak je wnet przedać. Łewcze zgody. Ej, czemu? Tej gwardion mu zaczął powiadać, co książę im nakazał i gadał, że nie wiedzą sobie z tym nic poradzić. Na to łewczysz. Dawni łewcze byli mądry. To może i jebe księdzu gwardianowi mógł co pomóc? Tak gwardium przezżal so jemu weźno, sole uśmiechnął, a pomyślał sobie. Co taci łewczesz mielbe bec mądrzejsi łed nas księży, łed zakładników? I łede szedł. Przyjdzie nazad do klasztoru i powiede to innym zakładnikom. Ty ale na niego, że czemu on so nie spytał, na jaki sposób łewczesz chceli ich z tego klopotu wybawić. A tedy jak łewczesz łewce do domu przenekel, del go gwardion do se zawelać, a pite se go. Ne jakoś te nas chcesz wybawić. Łewczesz se uklonił, a gdy. Jeso podejmati cali sprawę, ale pod jednym warenka. Jemu bec tak obyty, jak ty inni zakładnicy. A te je pójdę do naszego najjasniejszego księżyca, co dali będzie, to je moja sprawa. Gwardion na to przystał, del łewczerza łegłelec, del głę łeblec, zakładnie ruchna, tak przebroniło za mnicha, płeslel do księżyca. Ten zebrał swoich urzędników, wyszedł so na tron, a tej patrzy na łewczerza. Zdrży na niego, a myśli sobie. Co tyś taci młody mnich może mnie mądry opowiedzieć? A tej zadał mu pierwsze pytanie. Jak dligłe, gdy? Musi kto jechać, żeby mógł w kul ziemia objechać. Łewczerz poklonił so nisko, a tej rzeczy. Miloscewi książę, czej kłenia łesodle, raza ze wschodu słońca, raza z tym słońca pojadę, to w 24 godzinach ziemia w kul łebiedze. Książę widział, że mnich nie jest taki głupi, jak on myślał, a tej zadał mu dredzi pytanie. Jakuś te myślisz, ile jej wart? Łewczerz so uklonił, przestąpił pera kroków, dligo so księżyce przez Irel, so zes uklonił, a tej rzeczy. 920 detków. Jakuś to? Spytał książę. Najjasniejszy książę, rzecze łewczerz. Nie chcę bejem miloscewemu księżyce wiele ubleżać, redbem wesok taksowyl, ale że nasiło Zbawiciela Pana Jezusa idziesz za 30 detków Żydom przedel, tak je nie mogę was, książę, weź taksować jak na 920 detków. Ala diachle, rzekł książę, uśmiechnął so, a tej pyta dali. I te dwie odpowiedzi to były dość dobrze powiedzone. Jest jednak myśla, ciebie te mógł mnie tyś tym trzecim odpowiedź dobrze dać.
Powiedz mi, co je dopiero myśla, że je prawda, a nie je prawda? Na to łewcześ so rozsmiel, a gedy. Ne taci pytani. Najjasniejszy książę myśli, że je mnich z karteściu klasztorze, a je jem łewcześ, co je do karteściu klasztorze należące łewce pasa. A tej so uklonil nisko, weszedł. Książę cali jego dwór łyslepiele, pociwele głowa ma, żeby to mogło tak mądriło łewczeża dać. A wtedy książę dali tym zakładnikom płeku. Jak łewczeż do domu przeszedł, całą sprawę gwardianowi rozpowiedział, ten so bardzo ucieszył i wnetro da kazel mu 100 detków wyplacec.